Encerré a la noche misma entre plata y oración, y ahora su oscuridad vive dentro de mis venas, pronunciando mi nombre mientras duermo. Bajo la Catedral de Santiago de Compostela, en la cripta que nunca ha visto la luz del sol desde que los canteros la cerraron en el siglo XII, el frío sube de las losas como el aliento de los muertos. Las antorchas apenas alumbran, las sombras se retuercen en los rincones donde aún resuman las lágrimas de los penitentes antiguos. Yo estaba descalzo sobre baldosas grabadas con sigilos que brillaban con un leve resplandor plateado, protecciones alimentadas por la sangre de los santos y los gritos de los condenados. Esposas de acero bendito me quemaban las muñecas, despacio, constante, recordándome que incluso los reyes pueden ser puestos de rodillas. Frente al círculo rúnico estaba la mujer que había hecho lo imposible. Malspina Silina. Primera espada de la Orden del Alba Argentea. La hacedora de viudas. La cazadora cuyo nombre las madres gallegas aún susurran para que los niños no se acerquen a los cementerios de noche. Vestía cuero negro reforzado con malla tan fina que relucía como escamas bajo la luna. Una sola trenza del color del trigo en enero le caía sobre el hombro izquierdo, atada al final con una cinta carmesí, mi color real, robada de un estandarte que yo mismo llevé en otra guerra, hace siglos. Sus ojos eran del gris del Cantábrico antes de la tormenta, hermosos y sin piedad. Me observaba como quien estudia al rey capturado en el ajedrez, calculando ya el jaque mate. «Has despertado», dijo con voz baja, casi dulce. La dulzura en ella era una hoja envuelta en terciopelo. Probé el lazo invisible que ahora ataba mi existencia al tambor firme bajo sus costillas. 99 noches. Ese era el plazo que el ritual invertido le concedía. 99 latidos prestados antes de que tuviera que elegir, cortar el vínculo y verme convertido en ceniza, o mantenerme respirando en la oscuridad para siempre. Sonreí despacio, dejando que viera cada colmillo alargado. ¿Decepcionada porque no te he recibido de rodillas, pequeña espada? ¿O esperabas que suplicara? Sus dedos subieron hasta la cicatriz reciente en el hueco de su garganta, la marca espejo del juramento que me había impuesto. Ella misma había apoyado el puñal ritual en su piel, había pronunciado las palabras antiguas al revés y había atado al rey de la noche al pulso de una mortal. Aún perlaba una línea fina de sangre, roja como el pecado original. Pensé que probarías las cadenas en la primera hora, dijo. Los inmortales sois previsibles en vuestra soberbia. Y los mortales lo sois en vuestro orgullo. Di un paso deliberado hacia adelante. El círculo se encendió blanco y ardiente. El dolor me subió por las piernas, pero lo acogí. El dolor significaba que aún sentía algo. Me has atado con tu propia sangre, Malspina Silina. ¿Comprendes de verdad que has invitado a tus venas? ¿Qué camina ahora en tus sueños? No se inmutó. Nunca se inmutaba. Esa fue la primera grieta en mi armadura. Lo entiendo perfectamente, respondió. Ahora tu muerte me pertenece, Nacus Cralis. Mi nombre sonó obsceno en sus labios, como una oración convertida en maldición. Un corte aquí, trazó con calma la vena bajo su mandíbula, un latido que se detenga demasiado tiempo, y 8 siglos de tiranía se convierten en polvo. Así que compórtate. Reí. El sonido rebotó en las bóvedas como campanas rotas, antiguas y quebradas. ¿Comportarme? Has encadenado a un lobo a tu corazón y exiges que ronronee como un gato doméstico. Dime, cazadora, ¿cuánto crees que durará tu preciosa garganta intacta cuando despierte el hambre? Malspina se volvió para marcharse. En el umbral se detuvo, su abrigo giró como alas de cuervo alrededor de sus botas. Mañana habrá luna nueva, dijo sin mirar atrás. Tu sed aumentará. Veremos cuánto dura el orgullo cuando mi sangre cante a 1 metro de ti y no puedas tocar ni una gota. La puerta de hierro se cerró con un gemido. Los cerrojos corrieron con la misma contundencia que la losa de un sarcófago. En el silencio repentino, su latido retumbó contra mis costillas, fuerte, desafiante, vivo. La odiaba con cada fibra helada de mi ser. Dios mío, ya la deseaba más que la salvación. Me trasladaron a una celda de cristal espejado para que pudiera verme morir de hambre. Las paredes me devolvían a un monstruo fragmentado en 1000 pedazos, pómulos afilados como cristal roto,
ojos ardiendo de sed carmesí, cabello negro cayendo como tinta derramada sobre hombros que una vez sostuvieron imperios. Cada ángulo me mostraba pudriéndome desde dentro, una y otra vez. Diseño de Malspina. La crueldad elegante le sentaba bien. 7 noches sin sangre. Los de mi especie podemos aguantar meses, años, pero nunca cuando la fuente está al otro lado del cristal y su pulso aletea como un pájaro atrapado que suplica ser liberado. Venía cada atardecer, cuando la luna asomaba sobre el obradoiro, siempre sola. No necesitaba guardias. Mi vida era ahora su rehén. Aquella noche no traía armas, solo un pequeño cáliz de plata y un puñal de empuñadura envuelta en seda blanca manchada de rosa pálido por usos anteriores. Ley antigua, dijo, remangándose la camisa de lino. Ni siquiera un monarca cautivo debe perecer de sed antes del juicio formal. Un sorbo. Ofrecido libremente. Sin morder. Se hizo un corte en el antebrazo, superficial, preciso, el corte de quien ha abierto sus propias venas antes y conoce la profundidad exacta del arrepentimiento. 3 gotas cayeron en el cáliz. 1, 2, 3. El aroma me golpeó como absolución y condena entrelazadas. Tormenta de verano, romero, aire salino del Atlántico, algo dolorosamente humano. Crucé la celda antes de que el pensamiento me alcanzara. Mis palmas chocaron contra el cristal. Las protecciones ardieron, fuego santo lamiendo hasta el hueso, pero yo solo la sentía a ella. Malspina no retrocedió. Deslizó el cáliz por la ranura baja de la pared. Nuestros dedos se rozaron. El mundo se redujo a ese punto de contacto. Fuego, hielo, recuerdo de sol sobre piel que no sentía desde que los reinos se convirtieron en polvo. Bebí. Un sorbo. Su sangre sabía a tormenta y a perdón que no merecía reclamar. Algo antiguo y oxidado dentro de mi pecho se abrió de golpe con un crujido que sentí en la médula. Me miró, ojos gris tormenta indescifrables, labios entreabiertos como si el corte de su brazo le hubiera robado también el aliento. ¿Aún segura de que me romperás antes de que yo te rompa?, preguntó en voz baja. Me lamí el último rastro carmesí del labio y sonreí, lento y salvaje, colmillos completamente extendidos. Pequeña espada, susurré, voz ronca con su vida quemándome la garganta, ni siquiera he empezado. Aquella noche soñé por primera vez con su latido, no como cadena, sino como nana más antigua que el pecado. Desperté odiándome más que a ella, porque durante un instante traidor había dormido sin pesadillas. Empezó a visitarme cada noche después de que las campanas del Berenguela marcaran maitines y la ciudad alta, sobre nuestras cabezas, cayera en un sueño inquieto. Traía libros, tomos encuadernados en piel de peregrinos que no llegaron a Finisterre, rollos que olían a arena del desierto y a incienso de la catedral vieja, poesía escrita en gallego antiguo que ya nadie hablaba salvo los muertos. Se sentaba con las piernas cruzadas en el frío suelo fuera del círculo y leía en voz baja, serena, como si mi presencia no fuera más peligrosa que el humo de una vela subiendo hacia las bóvedas. Yo odiaba más aquel silencio que ella imponía entre nosotros que cualquier tortura que la orden pudiera inventar. En la 23ª noche, fui yo quien habló primero. ¿Por qué leerle a un muerto? No levantó la vista del pergamino. Porque también los monstruos se sienten solos. Y los monstruos solitarios cometen errores tontos. Algo se retorció en mis entrañas que no tenía nada que ver con la sed. Le hablé de Isolda, la primera mortal a la que amé. La encontré agonizando en un campo de batalla bañado por la luna, entre Orense y Lugo, hace tantos siglos que ni los robles lo recuerdan. Creí que el amor vencería a la muerte y la transformé. Ella me besó, me dio las gracias, y a la 3ª noche caminó hacia el amanecer porque la eternidad sin sol era peor que la tumba. Llevé sus cenizas en un relicario hasta que también lo perdí. No había pronunciado su nombre desde que Roma aún era joven. Malspina cerró el libro con suavidad, los dedos demorándose en la piel cuarteada. Lo siento, dijo, y lo decía de verdad. No te atrevas a compadecerme. No es compasión. Por fin me miró. Es reconocimiento. Yo también he enterrado a todos los que amé. La única diferencia es que mis cementerios son más pequeños y los cavé con mis propias manos. Aquella noche dejó el puñal ritual en el suelo,
justo fuera del círculo, lo bastante cerca para que, si las protecciones fallaban un solo latido, yo pudiera alcanzarlo y acabar conmigo mismo. Miré la hoja hasta que los primeros rayos del alba se colaron por las saeteras, bañando el acero en una luz traicionera. No lo toqué. Cuando volvió al atardecer siguiente, el puñal seguía exactamente donde lo había dejado. Algo sin palabras pasó entre nosotros, frágil como la escarcha en un cristal, hermoso como el instante antes de que se quiebre. El vínculo se hundía como raíces que parten el mármol. Ahora sentía sus pesadillas, espadas de plata bajo la luna del camino, aldeas gallegas ardiendo, el grito de un niño cortado por colmillos que se parecían demasiado a los míos. Ella se despertaba jadeando y yo estaba allí, en la oscuridad, con las palmas pegadas al cristal por dentro, susurrándole enanas en gallego antiguo hasta que su respiración se calmaba y el terror se convertía en sueño inquieto. Ella, a cambio, sentía mis recuerdos, el peso de una corona forjada con los huesos de mi sire, el día que le arranqué el corazón para detener su locura y me convertí en el monstruo que el mundo necesitaba, los siglos interminables en que el miedo fue el único amor que me ofrecieron. Una noche estalló una tormenta tan feroz sobre Compostela que hasta los cimientos temblaron. El rayo golpeó la torre de la Berenguela una y otra vez. Por un instante cegador las protecciones se sobrecargaron en una cascada de fuego blanco. El muro de cristal estalló hacia afuera en una lluvia de fragmentos plateados que cantaron como campanas rotas. Libertad. Crucé los escombros sin una quemadura, humo subiendo de mis hombros, olor a piedra chamuscada y ozono. Malspina estaba en el centro del círculo destruido, el pelo azotado por el viento que bajaba rugiendo por la escalera de caracol. La lluvia le golpeaba la cara, pero no empuñaba arma alguna. Podría haberla matado. Debería haberlo hecho. Un giro de muñeca y la cazadora se convertiría en presa para siempre. En vez de eso, crucé la distancia en 3 zancadas y caí de rodillas a sus pies, la cabeza baja, la garganta expuesta. Dime que me vaya, dije con la voz rota. Di la palabra y caminaré yo mismo hacia el amanecer. Acaba esto. Acábame. Su mano tembló cuando la levantó y la posó en mi mejilla. Dedos mortales y fríos sobre piel inmortal y más fría aún. La lluvia se deslizaba entre nosotros como lágrimas. No puedo, susurró. El vínculo ardió blanco y ardiente entre nosotros, sellando lo que ninguno había osado nombrar. Giré el rostro contra su palma y cerré los ojos, respirándola como un náufrago respira el aire. Por primera vez en 800 años, el monstruo no estaba solo. Aprendimos la tortura exquisita del casi. Me permitió beber de su muñeca, nunca del cuello. Siempre medido, siempre controlado. Su mano libre se posaba en mi nuca, los dedos enredados en mi pelo como si yo fuera algo precioso en lugar de ruinoso. Mis labios sobre su pulso se convirtieron en ritual sagrado, oración y penitencia trenzadas. Tomaba solo lo que ella ofrecía, aunque la bestia interior aullara por todo. Después, ella trazaba con la yema del dedo las cicatrices de mis hombros, las marcas de la rebelión que aplasté cuando el duelo me volvió monstruoso, y hacía preguntas que nadie se había molestado en formular. ¿Dolió cuando tu corazón dejó de latir? ¿Sueñas en color o solo en sangre? ¿Cómo se siente el para siempre cuando todos los rostros que amaste son ceniza al viento? ¿Recuerdas todavía el calor del sol en la piel? Contesté cada una, la voz áspera por verdades enterradas siglos atrás. Algunas noches se dormía contra mi pecho, la mejilla sobre el lugar donde un corazón no latía desde que cayeron imperios. Yo permanecía inmóvil horas enteras, contando sus respiraciones como quien reza el rosario, temiendo que si me movía despertaría y recordaría lo que era. Nunca tomé más de lo que ella me daba. El terror a que algún día lo hiciera, un instante de debilidad, era la única cadena más fuerte que el vínculo mismo. Empecé a entender por qué Isolda eligió el sol. La eternidad sin la posibilidad de perderla sería la jaula más cruel de todas. La luna era una herida negra en el cielo, sangrando sombras. Malspina estaba frente al círculo roto, sosteniendo el puñal original del ritual, la hoja que podía cortar el vínculo y darme la muerte que una vez había deseado como salvación. 99 noches, dijo. Su voz no temblaba, pero su pulso la delataba, corría como tambor de guerra bajo la piel. Esperé el odio. El triunfo.
El golpe final que me había ganado 1000 veces. En vez de eso, preguntó: «Si te dejo vivir, ¿dejarás de matar?». Reí, y fue un sonido de cristales arrastrados por la piedra. «Yo soy la muerte, Malspina. Para eso me forjaron cuando el mundo necesitó un monstruo». «No». Dio un paso más cerca hasta que sentí el calor de su piel como un amanecer. «Fuiste hombre una vez. Un rey que protegía a su pueblo hasta que el dolor torció la espada. Lo he visto en tus sueños. Lo he sentido buscarme cuando creías que dormía». El puñal tembló en su mano. «Elige», susurró. «Elige ser más que el monstruo que ellos hicieron de ti». Abrí la boca para decirle que era imposible. El puñal cayó de sus dedos y resonó contra la losa como la campana que anuncia la medianoche en la catedral. Me besó. No fue suave ni dulce. Fue choque de dientes, de duelo y de 8 siglos de soledad derramados en una sola boca desesperada. Mis manos se cerraron en su abrigo, en su trenza, anclándome a su tormenta. Las suyas agarraron mi camisa como si yo fuera lo único firme que quedaba en un mundo en llamas. Cuando nos separamos, frentes juntas, alientos mezclados, dijo las palabras que nos destruyeron a los dos. «Te elijo a ti, Nacus. Maldito sea el mundo. Maldita la orden. Malditas todas las alboradas que nunca veré a tu lado. Te elijo a ti». Lágrimas, lágrimas de verdad, resbalaron por mis mejillas por primera vez desde que me hicieron. No sabía que aún podía llorar. Vinieron a por ella al amanecer. La orden la marcó como traidora, hereje, ramera de sangre del rey vampiro. La arrastraron con cadenas de plata por las calles empedradas de Santiago, aún manchadas con la memoria de los inocentes que yo maté hace siglos. Quemé la catedral hasta los cimientos para llegar hasta ella. El agua bendita me abrazaba como ácido, flechas de plata me atravesaban la espalda, estacas destinadas al corazón encontraron carne, pero caminé por el infierno guiado por el latido de ella que se alejaba con cada paso que la obligaban a dar. En la plaza del Obradoiro habían levantado una pira de tejo y roble gallego, empapada en aceites sagrados que olían a traición. Llegué cuando la primera antorcha tocó la madera. Malspina me miró por encima de las llamas que ya subían. Sonrió, pequeña, feroz, sin miedo. La sonrisa de quien ya eligió y nunca se arrepentirá, aunque el fuego le lamiera las botas. Entonces pronunció la reversión final, no para liberarme, sino para atarme eternamente. Su sangre en el viento, su voz en mi mente como hierro al rojo. «Vive, mi monstruo. Vive y recuerda que nunca fui tu jaula. Fui tu latido. Llévalo bien. Ámalo lo suficiente para hacer que el mundo lo merezca». El fuego la tomó. El vínculo se tensó, pero se negó a romperse. No me convertí en ceniza. Grité hasta que el cielo sangró carmesí y el sol pareció vacilar tras el humo. Me abatieron al fin, estacas, cuchillas, oraciones, luz del día, nada me mató. Porque ella había elegido otra cosa. Y el amor, cuando lo entrega a alguien lo bastante valiente para ver al hombre bajo el monstruo, se convierte en la cadena más fuerte de todas. Han pasado siglos como humo entre dedos muertos, pero los peregrinos que llegan a Santiago aún hablan en voz baja del rey sombrío que reina desde un trono de piedra ennegrecida en las ruinas del crucero viejo. Bebe solo de quienes se lo ofrecen libremente, y nunca del cuello. Detiene guerras antes de que empiecen, porque conoce el precio de la victoria mejor que ningún vivo. Camina bajo la luna con ojos color vino tinto y un latido ajeno resonando en su pecho. La noche más oscura de cada año sube a lo que queda de la torre de la Berenguela, donde una mujer ardió por amarlo. Habla al viento promesas oscuras y caricias rotas. Dicen que si te quedas muy quieto bajo esa torre, puedes oír la respuesta, un solo latido firme, constante, viajando a través del velo entre vida y muerte. Algunas noches sonríe, afilado, desgarrador, antiguo como el pecado. Otras noches se lleva la mano al pecho, donde aún late su corazón por el solo, y susurra un nombre como bendición y como maldición. Malspina. Y el mundo contiene la respiración, aterrado de que un día el monstruo decida que la eternidad es demasiado cruel sin ella. Pero nunca lo hace. Porque ella le pidió que viviera.
Y los monstruos, cuando son amados por alguien lo bastante valiente para ver al hombre bajo la corona de noche, cumplen sus promesas. Aunque el para siempre duela como herida abierta que nunca cicatriza. Aunque cada amanecer sea una traición. Él vive. Por ella.